Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсеренех 70 ытла ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине калаҫҫӗ тухтӑрсем. Чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ меслет, паллах, вакцинаци. Куҫса ҫӳрекен мобильлӗ ушкӑнсем районсене тухаҫҫӗ, анчах та сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ хальлӗхе пысӑках мар иккен. Ҫавна май район администраци пуҫлӑхӗсен ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ эрнекун Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче. Унтан манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Кӑшӑллӑ вирус штаммӗсем ҫӗнелсе пынӑран унччен чирлесе ирттернисене те, антитела пуррисене те амак ерме пултарать. Инфекцирен вакцина кӑна хӳтӗлет. Паян республикӑра 4 тӗрлӗ вакцина пур. Сыхлӑх эмелне 56 вырӑнта яма пулать. Унсӑр пуҫне 60 мобильлӗ ушкӑн кунсерен тӗрлӗ вырӑна ҫитет. Республикӑра хальлӗхе пурӗ 24 300 ытла ҫынна вакцинациленӗ. Палӑртнӑ кӑтартуран ку 41%-па танлашать. Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Куславкка, Етӗрне хулисенче, Вӑрмарпа Элӗк районӗсенче вакцинаци ирттерессипе юлса пыраҫҫӗ. Ҫитес уйӑхра вара Улатӑрта, Канашра хула кунӗсем иртмелле. Лару-тӑрӑва шута илсе уяв пирки шутламалла та мар терӗҫ ларура. Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Куславккапа Патӑрьел районӗсем вара вакцинаци тӑвассипе малта пыракансен шутӗнче. Тепӗр самант юлашки вӑхӑтра 18-29 ҫулхисем ытларах чирлеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫакнашкаллисен шучӗ 29% ӳснӗ. Ҫавӑнпа та каҫхи клубсене, апатлану вырӑнӗсене уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Сыхлӑх хатӗрӗсемпе еплерех усӑ курнине автобус-троллейбусра ҫеҫ мар, таксисенче те тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Йӗркене пӑсакансен вара штраф тӳлемелле пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редьков.